Jean-Hubert. Oui, Paga. Tu sais, il y a la presse qui va venir faire mon interview là. Je dois parler de la campagne Kas Danta de MIPS et Visa. Waouh. J'ai besoin de l'aide pour réviser mon réponse. Tu peux m'aider? Oui, bien sûr, je te l'aide. Voilà les questions. T'es paré? Je suis toujours paré. Qu'est-ce que tu dis, toi? Ok. Première question. Kanpagn Kas Danta de MIPS et Visa. Pou kisannla sa? Alor, se pou bann peti e mwayenn antrepriz ki pena an 2 an ena bann masinn kart. Très bien, très bien, hein? Ok, deuxième question. Kan nou pe dir li pou ti komersan, kisannla nou pe koze? Alor la, nou pe koz, nou pe reflesi enn kou la. Bann plonbie, bann mekanisien, bann elektrisien, bann koutirie, bann marsan roti, bann marsan lor laplaz ki pe vann bann kolie avek bann kokiyaz. Waouh, mais t'es un perroquet, toi, hein? Excellente, hein? Allez, troisième question, là, hein? Me kifer bannla bizin sa? Me parski lamasinn Pay Station Max, se enn peti, peti masinn bien konpak, donk li fasil pou transporte. Donk, kot ou fer ou biznes, ou masinn, li avek ou, ki ou li dan ou pos, dan ou kaba, ou ninport ousa, kot sa ou travay, dan lizinn, dan karo, dan biro, dan lizinn, o santie. Waouh, sa mem tou? Me non, se pa sa mem tou, parski pena okenn fre instalasion, pena bann fre mansialite, bann to de tranzaksion banker li extra ba, ek li pran peyman tou masinn kart de tou labank ki ena, mem bann aplikasion de peyman mobil, ziska Google Pay, Apple Pay, tou. Waouh, t'es intelligente, hein? Mersi. Me ena enn zafer ki to'nn bliye la. J'ai oublié quelque chose? Qu'est-ce que j'ai oublié? Kan peyman pas lor Pay Station Max. Je sais, tu peux prendre un working capital loan allant jusqu'à 5 millions. En tout cas, li bizin kat fwa le montan ki pe pase lor to masinn Pay Station Max tou le mwa, fode pa li depas 5 millions de loan. Ay la. Waouh! Tu as vu, je connais tout ça là. Ouais. Il y en a là-dedans. Allez, merci de ton aide. Je t'en prie. Waouh!